mfethu ukuze sibe nomfanekiso ngqondweni ka-Witness E obeke testifya namhlanje kuMadlanga Commission, iba nomfanekiso ngqondweni womuntu ophethe isikhonkweni, ophethe ihamure, kukhona ibhokisi. Nike nive xa kuthiwa umuntu ungcwabe omnye umuntu ephila. Hayi, wenze njalo uWitness E esenza pha kumacingwana. Hayi mamelani kwenzekani. uWitness E ufika wazazisa bungibani. Yena uyi-undercover pespoiseni, but ke njoba nditshilo naku previous post yam akaloko laqela lo Brown Mkhotsi. Yena eyakhe into noko iyaphatheka, iphatheka ngesandla because even i-benefits wena Paul Medinani hayi uregistered, yena fully registered, undercover kwisite la ngaka crime intelligence. Mamelani ukubani uzoba nomfanekiso ngqondweni walomuntu lona. Lo muntu ngulo fika emajideni. Xa ke fika emajideni ahluphekile, ufike ahlupheke naye. Xa ke fika emajideni aphandayo, ufika zenze naye umuntu ozophanda. Useshana le information ngohlobo lunjalo. Ufikile KZN, xa ke fika KZN, engowase KZN ke phofu. Ufike KZN kwi gangsters ezithile they about 25. I think bona bebedila ngomcimbi wakwenza ne heist nani because ungumuntu wama project. Unikwazi project ithwe ngoku focusa kule project, ngoku focusa kule project. So kukhona iproject waye busy ngayo enokwenza nomcimbi wama heist nani. So kune gang ezithile. Hayi xa ke lapho afikelwe yi-information because naye ungomnye wophathi wala majida lona because bacike into ba hayi naye siphanda sonke nalomjida. So xa ngumjida niphanda naye lonke, hayi lizazithethela freely mos. Hayi bafika amajida babeka into apho baye man. Kunesipana phela sinikiwe sisipanesi kumele into ba sicitshe uSindiswa Magaqa. Hayibo, uyiva lento phako July yena xa ke siva lento lena. Phofu yena unguphi ngumuntu wasesiphoyiseni. Hayazeve noba kukhona i-seniors apha esipoliseni ezizathi zincede abantu aba even if kungashuba ngathini. So in a way banayo already protection, bazaba protected xa begqiba kushaya isispan sabo esokubulala uSindiswa Magaqa. uSindiswa Magaqa ke ngomnyombe ke vocal kakhulu ezintweni zasesipoliseni ezasesipolitikeni kwicala le-ANC. Kulento yabo bayabulalana mos xa basusana endleleni ngokubulalana. Ayivele nto ayithathe lento ayise kwi-seniors zakuba yibo kunento so endivile. So according to yena ngendlela kathetha ngayo, he had enough time ukuyipreventa lonto le because xa enalo information leyo uba ngabe ikhona into zibabethe yayithe yenziwa nazi-seniors zakhona ukupreventa lonto leyo ngeyasidoja because even i-officer karepota kuyo okanye kane-connection yayo i-office yo-inspector general kwiside le-crime intelligence. So ayise lonto athini but kungenziwa nto kuphako July because uSindiswa Magaqa waze wabulawa ngoSeptember. So because uyive le information he could have been saved. Ukufa kwakhe could have been prevented. Hayi sharp waya wabuya chona. Hayi ke usithatha ke ngokuyena usiletha phi? Usiletha pha kuDecember. Uthi nge-7 kaDecember 2024 ningalibali uKatiso Molefe nala operation yokuyo raid kwa Cat Matlala yenziwa nge-6 kaDecember 2024. Le ikhola kayifumanayo yena uyifumana nge-7 kaDecember 2024. Xa kafumana le kholi ayikhale unethuka olumfana Witness E phendula ifoni. Xa iphendula ifoni hayi azazisa umuntu ba ngabe uyazimbuza into ba ngabe uyazazi uthetha nabani. Athomye hayi angiyazi ncam but i-true caller yakhe yemxelela into ba yindlu kaMchunu. Aya azazise athi uyikhomanda yakhe, ndikhomanda yakho Minister Senzo Mchunu. Okay hayi uthi futhi abe nama mixed emotions nyana because excited on the other hand because ufonelwa yiminister. Bakhona vele abantu abangaba excited xa bengabona nje kuthiwa bafonelwa ngupresident but ke Nieko Feza I would not even be impressed but ke bakhona abantu abangaba excited xa befumana i-calls zabantu abafana nabo. Hayi ke mamelani akasifika ayitsho i-call athi hayi mandiva kuthiwa uyindoda ene-information malungana ne-cases zokubulawa kwabantu i-councillors zase-KZN but i-focus yakhe more ibe kwi-case kaSindiswa Magaqa. Sekatshonile uSindiswa Magaqa ningalibali. Okay because washona sekatshonile utshone ngoSeptember yena after yena information eveni eve ngoJuly. Hayi ke uthi omnye ayazama ukusabela afuna ukwazi into ba yeyiphi information onayo. Hayi vele hayi uzatsho mos because yisenior yakho iboss yakho lona xa nguminister of police and vele indirectly so uyareporta kuye. Though in terms of i-protocol engayo line manager yakho but in terms of nje ububossi uyiyo iboss yakho. Hayi sharp eze naye amxelele into bayikwenzekani kwenzaka asitsho sonke istory even abantu because information yonke ephelele even abantu
implicated apha nanani abatsho bonke. Man ayibuyise umchunu into yoba kuye hayi mani unto ungabe ukhonto evela into yoba ungabe uBhekicele plus General Khumalo abekho implicated napha ingathi banokwenza nalanto abethomye hayi uthi futhi andibe determine into yoba no abekho involved. Even at that time kuvela into ke ngoba isibhamu esadubula usindiswa amagaqa nemoto eyaseyenziswa pha yakwa crime intelligence. So bafuna ukuazame ngondlela umchunu ongathi kuthethwa ngaye ngathi umchunu bekefuna into yoba kuthini kucholwe lento ijike ijonge phako General Khumalo no former minister oBhekicele athomye hayi ndibe determine into yoba ayinjalongo yona ibile ngela xesha wayengekabikho even kwa crime intelligence uGeneral Khumalo. So azame nje ukumclear but ayisense nje into yoba man uminister ingathi indlela kathetha ngayo hayi ayimphi mathe ncam amginyisi mathe from up on immediately after icall uyarekhoda kumfana kayekanga enye into umcimbi wefoni yakhe ungumuntu because akazeki ncam usoloke tshintsha nefoni but azibuza into yoba ibe uminister phone number yami uyithatha phi because akusingabantu abaninzi abanefoni number zami. Abantu abanefoni number zami ngabapha office eka Inspector General. Okay inoba kungenzeka into yoba information yakhona isuka pha hayi azame nje ukuletha igati yakhe kancinci but immediately abuze enye ichomi yakhe eligqwethu uba imandoda kunento soyenzekile ndithini hayi zama ukumguide into yoba involve even National Commissioner inform abantu ungahlali nenyala elinje wena kusofonelwe nguminister Senzo Mchunu hayi vele aba informe uyarecord unayo nemidana ke imidana bazayazi ama 90s 80s 70s bazayikhumbula igama lemidana hayi abantwana babancama 2000 yabazoyazi imidana sithetha ngayo sithetha nje ngento yokubhala hayi kumane yonke into ayibhala apha man qhubeka ixesha lithi lisaqhubeka njalo ixesha uminister Senzo Mchunu umane every now and then ufuna ukwazi ngale case kaSindiso Magaqa azathi lona because uba uyakhumbula mosibi even uBhekicele ebemane attenda even icase yabo aka nani. So uba umuntu le interest efana nale kutheni umuntu engazattendela icase uze aza suggest kuba imani minister bazo appear ecourt ababantu aba phofu akathetha into kandiva yena uxelelwe ngabantu babeyoshaya ispani bashayile ispani information yonke uyiphetha suba uthetha into kandiva into yonke into uyive from the horse's mouth athi imani now that ibile bazoplead guilty ngedate so kutheni ngaye zange uminister vele into bekayifuna ukuyivila information apha kuye waze kwakhona neinstruction yoba any information enokwenza regarding icase kaSindiso amane exelela I think ukaMukhelo umuntu akatsho njalo something like that. So minister Senzo Mchunu sele mane phone ke xa mane phone imane mfonela uma lemfonela nange phone ezi different nje ngubone okay I think bekelahla umkhondo nayo minister ngendlela endiva hayi bo bafethu uthula lapha. So yaya ke lonto baze wabe bayagwegwa okanye uyagwegwa lonto ogwegwa sakhumbula noba kugwegwe one okanye kugwegwe abantu but bakhona abantu vele ababe convicted kwelo cala lika Sindiswa Magaqa hayibo phi uminister esafuna into yoba makucholwe bona General Khumalo phofu ufuna ne-dirty laundry ze-PKTT uzifuna apha kulomfana hayi ngi before ndilibala bafethu niyakhumbula ndithi the time uminister Senzo Mchunu appear kuMadlanga Commission kunamagama ayi-8 akawasubmithe envelopini esithi zi-witness zi-crucial witnesses zakhe ngabantu abangeza bazotestifya uwitness ungomnye wabantu uminister Senzo Mchunu ebeke mbhale pha ngoba uthi witness uminister azamxelela athi no ndikhiphe igama lakho pha uzayo testify ingathi bekemthembisile nje noba hayi ndoda xa ungagqiba nje yonke lento lena awuzaphila tape ikhona nje ofanyana bese kuyifumene witness engathi injalo hayi bafethu mamelani izoba interesting phi interesting xa sekungoku ke ngoku sokuseyibhemile mosento yonke even nangoku uminister Senzo Mchunu ezo appear kuMadlanga Commission funa statement ku witness uze uyamdirector into yoba abhale ntoni abhale ayini bafethu witness umrecordile uminister Senzo Mchunu emfunela ama favors lana efuna into yoba amenzele i-favors yena nguminister Senzo Mchunu bafethu inyinto uthi excited ungufeza ufuna udwabe ixesha libe likubetha hayini mina even nange-11 kaDisemba 2025 ngokuseyimadlanga seyikhona uminister Senzo Mchunu ebesapesterana no-witness ufuna into yoba athini maka-create istory akazathi asithethe in his favor
Uwitness E urekhode uMinister Senzo Mchunu kuyo yonke lonto leyo bekezama ukuyenza. Uze wathi ke because ezinye izinto ungumuntu obana chicha nefoni, hayi in terms of i-service provider, I'm thinking your Vodacom, your MTN, nayiphi service provider ayisebenzisayo, uba ngaba ikhona information efunwayo, hayi commissioners zingahamba nje ziyoyifuna, kuzavela into beke mfonela. Phofu njengoba besike mane chicha nefoni kuMinister Senzo Mchunu, khona nomnye okuthiwa nguLindo Mthembu bekesebenzisa ifoni yakhe. Hey, I'm a seasoned undercover operative. I can say for 19 years, but in the SAPS for 14 years. I started my career in the SNDF, whereby I joined the SA Army Intelligence in the year 2007. In the year 2012, I then left the Army and I joined the SAPS in the year 2012. Since then, I joined the SAPS Crime Intelligence. Up until now, I'm still a member of Crime Intelligence. Thank you. He was trying to recruit me to testify in a manner that is favorable to him. And when I talk about the calls that are skyrocketing, it's because every time there's when there's a commission and then there's a witness that is testifying, sometimes he will call me maybe during tea time and say, hey, Wendot, we are Bugada. And then if I say, yes, I'm watching, he said, okay, Bugada, so he used to do that almost every day when there's a witness that is testifying with the matters that relates to cases, and he used to call me and make those comments. So that is why I talk about skyrocketing.